songon Ho tusi nami. Jesus ingananku, muana ma baptisi, i ma inumonku. Silang ni Tuhanki, di parpujionku, paima sogot sangkapna. Jadi, punguan na marbangkon ni roha, terlebih di bagasan sadari on, i ma na tapadopadop abang on, songon na dinangka hamu di hami, dipatama hamu hami, i ma hamu raja-raja, songon i hita na mardongan tubu dison, nunga denggan be hita dison, dipasahat hamu. I ma tu hami, na martinodohon anggi ni abang on. Abang, ro do ahu sian Jayapura. Ndang boi sude dohot na keluarga. Tong pola na pe abang mangkeluari, mewakili sude on, nang dohot ma dison sude nasida. Abang, tenang ma ho di jolo ni Tuhan i. Bereng ma sude angka pinomparmon. Tatap ma sude abang. Asa denggan ho abang. Unang pola adong be angka hoso-hoso ni roham. Tinggal ma i asa boi bohanta tu jolo ni Tuhan i, tonga-tonga ni tarima Tuhan. Jadi i ma na boi hupasahat tu ho abang. Di na pahu sadari on, dipasahat ma tu hami abang. Jadi, nga marpungu be hami son abang. Sonari, tangkas do dibereng ho nuaeng sude angka na dison pambiranganmi abang. Alai, ala nunga be dipangkemu dison di basa sadari on. Bah, so na borat do nian rohanami mandok hata di pada di sadari on. Alai i do ma na tarbaen nami abang. Jadi, mauliate ma, pasahat ma muse. Ya. Ya. Dokter. Selamat jalan ma di ho amang, selamat tinggal ma di hami. Angkuran na sahalam do angka boru damang. Jonok ma ho tu lombu ni Tuhan i, mauliate ma, sehat-sehat hami tinggal ho sude lae. Semoga Tuhan Maha Pengasih menerima lae di sisi-Nya. Selamat jalan ma di lae, tinggal ma di hami. Oke. Selamat jalan ma di ito ate. Sai dilehon ma di hami dame laho mangingani-ingani sadari on. Tangiang ni Tuhan ma, hami ma mangido tangiang tu Tuhan asa dos rohanami annon ale Tuhan, padopadop bapaknami on na dison, di bagas on. Tuhan Jesus memberkati hami sude. Tongtong ma diramoti di bagasan sadari on. I do pangidoannami tu angka anggingkon dohot tu angka sude hulahulanami. Tongtong ma di bagasan pangaramotion ma di hami sudena. Wah, mandiri lilik kita, Bang. Rapat tidak terus. Au do manjoro hela. Au do mamboto sibaku manjoro sibaku. Au i boru sibaku, Bang. Orang boru, Bang, masih bersuka kita terus, Bang. Ibu boru itu boru aku, Bang. Sai dijalo Tuhan Allah, Amang, di lambung, di lambung. Sesa dosa, Amang. Bapa. Sehat do au, omak ni Lepi. Sehat do au, Bapa, songon pikiran. Masuk, masuk, Bapa, enak. Kan dong, tidak kurang pikiran ini, Bapa. Uler do, dengan mati di gadung, Bapa. Sudah sehat do, Bapa. Oh, Bapa, malam mula. Malam mula, Bapa. Sasai do na Bapa. Ah, na Bapa. Iba, iba. Bapa, Bapa, ini. Omak jadi, mohon lagi tu. Dapur, dapur ma jo. Dapur do jam 2, jam 4 pagi do, yo, Bapa. Sekretaris do, nimpu do tu oma. Beri do borunta i. Ala ulang do songon i tu lalu borunta i, abe, nimpu do tangis do. Ipudi, Bapa, sai ma tangis do au. Bapa, ndang pola sai au sude, Bapa, ini. Bapa, sai huingot do surat i mangangguk i, Bapa, sampe so tarbayang di domi di bohingku, Bapa. Ndang adong huripku na gabe laho, Bapa. Sai muruk i ho do au disi. Idia pe pe sama dempi, sai muruk tu au, berarti Bapa, ma ita, Bapa. Bapa, dari Bapa. Bapa. O Bapa, ibege ho do nuaeng ahu Bapa. Bapa. Nga sehat be sahitmu, nga ndang adong be sahitmu kan Bapa. Nga malum be ho, ndang sahitmu be. Ahu hansit na hidang imu be Bapa. Sai ningku do, sai martangihon do nian ahu. Alai ningku ma tu Tuhan i. Tuhan. Jangan panjang kali. Bapa. Waktu. Itu, itu orang itu. Bapa. Selamat jalan ma di ho da bapakku na burju, Tuhan Jesus. Baen ma hundul bapakku di siamunmu na burju on. Bapakku na burju on, na burju on maranakhon, na burju on marboru. Bapa, selamat jalan ma ho da Bapa da. Tinggal ma mangkorasi salam jala boru tu hami da Bapa. Jolo boru, saur matua. Songon i ma di hamu, keluarga. Ndang boi be boru na amang sai. Olo da jual be. Bapa. Bapa ndang adong uangna. Di ujung. Anak tua di bapa mangaku. Anak tua udah bapa mangadu. Tung masih jonok do tu amang. Ada kebetulan pulang ke Medan. Ndang adong manang tutup. Angka tulang. Tutup. Angka ibaratku kita di pinompar ni amang na burju on. Di siamun ni amang on. Tarlumobi hita angka na marpariban. Sada ma hita. Mambahen na sian Ambaladai. Molo pe amang na hurang lobi, masian jujur hita. Boi do susah pe boi do berbagi. Mauliate ma di Tuhanta. Anggiat ma mardalan denggan ulaon ni amang na taholongi on. Selamat jalan ma di ho amang. Mangkorasi ma sude pinompar ni amang. Mauliate ma, mambahen na saur matua. Gimana kubilang sama bapak ini? Ini, karena hula-hula mau datang, singkat aja ya. Bapak. Ya, jalan nanti kan. Molo marseto tu au do mangadu, Bapak. Epi. Sude halak on mangadu tu au, Epi. Inna bapakku tu au. Ibu ari sasada tu au. Singkat ma muse pesan. Bapak, Bapak, ya. Selamat jalan ma da, Bapak. Singkat ma. Sayang sama Bapak, tapi Tuhan lebih sayang sama Bapak. Singkat. Singkat da tu pahompu na i. Sude, dapot. Singkat, singkat. Pahompu, pahompu. Cepat. Dokkon ma langsung, sian i pe, ndang unang pola isi, dokkon ma. Cepat meninggal, Bu. Nggak nyangka aku pagi-pagi itu langsung meninggal, Bu, di depanku. Kemarin udah sehat, Bu. Di rumah sakit kenapa dia meninggal, Bu? Kenapa cuma hari ini aku mati, Bu? Selamat jalan, ya, Bu. Selamat jalan, Bu. Bu. Kan sudah sama Kak Abraham ya? Aku bapak ini. Kalau sakit bapak ini. Ima tutu. Masuk kami da. Ade. Au abang muson. Hita dison pasirapat ni ma. Da, anggia. Ndang adong be donganku be songon anggia. Da. Jadi, bah. Jalan ma di ho, adingmu. Nah, selamat jalan ma di ho da. Pergi bapak. Nah. Ndang boi ganjang sidohononku. Selamat jalan ma tu ho. Selamat tinggal ma di hami saluhutna, terlebih ma di angka pinomparmu ate. Huingot do pardonganonta. Ndang hea digoari ho ahu. Ndang hea digoari ho ahu Gabriel, anakku, torus. Jadi sangat merasa kehilangan do ahu, Tuhan. Sai asi ma roha ni Tuhan, dibaen ma ho tu lambungna, dimasuhon hasonangan. Selamat jalan ma di ho, Amang, natuatua. Mauliate. Mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i, siala dilehon do di hita kesehatan dohot keselamatan dohot cuaca na denggan. I ma di acara parsaurmatuaon ni Amang dison. Jadi, sidohonon nami, Amang, alani senyum ni Amang na selalu mambaen roha nami gabe tenang. Mudah-mudahan ma Amang diterima Tuhan di inganan naung pinaradena, i ma di surgo hasonangan i. Jadi tu kakak pe dison, dohonon nami, Kak, unang pola patungki kakak. Kakak, sebenarna boi sonang roham, alana nga saur matua be. Jadi, gogoi kakak ma martamiang, asa dilehon Tuhan i Tondi Porbadia mian tu sude angka pinompar ni kakak dison. Saling menghargai, saling sayang, kakak pe jaga kesehatan da, Kak, da. Nah, selamat jalan ma di Amang, selamat tinggal ma di hami. Diangkat, diangkat menutup. Iya, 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 iya. Ya, ada. Tarik aja, tarik. Ya. Satu, dua, tiga. Angkat. Angkat terus, terus, terus. Terus kaki. Angkat terus, terus. Ya, ya, ya. Ya, tarik terus keluar. Baik, angkat terus, terus, terus. Angkat, angkat, angkat. Ayo, siapa yang apa? Amin. Iya. Ini tongkat. Debatangku do donganku ganup ari ganup taon. Urupanna do lakangku, urupanna do amanau. Pos do rohangki disi, Debata do donganki saleleng-lelengna i. Mana ulosnya tadi? Ulosnya tadi mana? Ulos, ulos. Ama na tahaholongi on, i ma na tarsurat sian Jesaya 42 ayat 1, songon on ma didok disi: Ida ma naposongki, na hutobu, na hupillit, hasudungan ni rohangku, nunga huampehon tondingku tu ibana, tabeashononna ma uhum tu angka bangso parbegu, i ma ianggo sahat. Sai parbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami diobati pangunjunan, Amin. Sadari on, kas on na diberek sude angka pangula ni huria, ro do tu bagas on, apa ro do tu merek mangkemuna abang, ro do tulak tu son, ro do angka hulahula tu sude tulak, abang, ada do nasida, i ma laho dipaborhatmuna abang, jala nunga dipamasuk be ho abang, di bagasan sadari on, tu jabu-jabu ni abang, i ma di tempat abang. Na borhat be ho abang, sude angka na holso ni abang, tinggalhon ma i, angka dosa-dosa na dia. Andorang so pasahat hami angka hata na uli na denggan tu hamu bere nami, keluarga besar Panjaitan, di ngolu ta marende. Di angka parmusik nami nomor 525, ayat 1 dohot ayat 2. Na laho ma ahu tu na sonang di ginjang, di surgo tutu sai na sonang ma ahu. Ima di parnangkok ni mataniari on, di parnangkok ni bere nami on. Ompu ma ibana tu ruma-ruma na so binungka ni tangan. Sidohonon nami, tarlumobi ma pinompar ni bere nami. Nangkin hutangi hami, jala hutinggol hami do di keluarga sian bere nami na ro sian Papua. Alai di bulan nari on, sai anggiat ma Debata Jahowa na pasadahon roha dohot pingkiranmuna, asa unang gabe marsisarutan hamu di bagasan angka keluarga. Pos roha nami sian hami tulangmu marga Lumban Tobing. Tuhan Debata do tongtong mandongani hamu di angka sitaonon, di angka las ni roha, dohot angka tangiang. Songon i ma tu boru nami na mangkabaluhon tingki on. Huida hami do di bagasan partingkian on, mansai honjon situtu do roha dohot hasian di angka sitaonon na pinasahat ni Tuhanta. Anggo didok rohami, unang jo marsirang tu sian pardagingon dohot bere nami. Alai adong hata ni Debata mandok, ndang pe ditahi roha ni jolma, Tuhan Jahowa do na pasahat. Di siala ni i, pos roha nami, lumobi di angka pahompu ni bere nami on, sai anggiat ma antong dilehon Tuhan angka hahipason, ganjang ni umur, asa tongtong na laho gabe patuduhon ni roha. Songon i nangkin hubereng hami do di tanah peda ni berengkon na so dapot ro dison. Songon angka halangan na dibereng ma halangan ni nasida, ndang boi dibereng nasida, ndang martama na huboto sai. Ai hami ndang huboto hami. Alai sidohonon nami tu hamu keluarga besar marga Panjaitan, ingkon sada roha hamu, sada roha, sada pingkiran, di na laho paborhathon bere nami on di na pasahathon nami. Asa anggiat Tuhanta Debata Jahowa mangalehon di ibana hasonangan na saleleng-leleng. Jadi pos do roha nami, dohot di berengku na ro sian parrantoan, bere, Ia, tongtong. Pos ma roham sian hami tulangmu margabe Tondi. Jadi roha nami dohot hata pasupasu na dao di tangiang nami marhite sian hami tulangmu. Asa anggiat di angka na parserahan i, sai lam dipasupasu Tuhan angka na hibani tanganmuna. Songon i pe na boi tarpasahat hami sian hami tulangmu margabe Tondi. Daligan on pe, di ho berengku hasian, dung adong di hami tulangmu marga Lumban Tondi pasahathon ulos na parpudi, ulos saput tu dia i. Jadi dison pasahaton nami ma tu ho ulos saput pagoar. Anggiat ma mangaku di daligan on saluhutna pinomparmu. Songon i do angka pahompu ni. Oke na. Bona tu. Mose. Gabe, gabe. On ma bere. Ulos saput sian hami tulangmu marga Lumban Tondi. Horas ma sahala. Siap ma tu angka ari na naeng ro. Ima na mamungka ulaon parmungkaon ni lae nami on. Sai anggiat ma tutu Tuhanta, sai lam tamba di hamu na hapistaran sian Tuhan i, asa tongtong boi hamuna i mangulahon angka acara parhuriaon di angka na naeng ro. Jadi tarlumobi ma di hamu na tuan huta ni laengkon, masa paduahon. Mauliate do tongtong dohonon nami tu hamu. Alai hamu do rohamuna, ima maniroi angka gelleng nami on ni mulai marujung ngolu di juma songon lae nami on masa paduahon. Mudah-mudahan ma parjolo pasahat hami tu hamuna na dung. Jadi songon i ma di hamuna, lae nami. Hubereng hami do saluhutna sada ni rohamuna manjangkon hami tulangmuna marga Sinaga, ima di acara parmompoon di bagasan sadari on. Jadi sada horong ma songon situatua, sabalintang ma na pagabe tumandangkon sitadoan, asa ari muru gabe hamuna horong tubu, ala hubereng hami denggan do hamuna marsipaulu. Jadi songon i ma di ho ito, songon i nang keluarga dua sadari on. Nangkin pe hurasa nangkin ima songon poda ni tulang nangkin. Nangkin pe jala hamu tamba hami songon angka poda na uli angka na denggan tu hamuna angka pomparan ni lae nami songon i. Jala partingkian on, ala nunga dijalo lae on pe nuaeng, ima songon ulos saput sian tulangna. Hami pe tong pasahaton nami do tu ho ito, ima songon ulos saput. Asa anggiat asi roha Tuhan, ampe na uli, ampe hasangapon di angka pomparanmon ni di pudian ni lae nami on. Ate ito da? Nah, jadi songon i ma. Jadi songon i ma ito da. Agak mereng. Lae na saur matua on, lae jalo be ulos saputna ima sian tulangna. Jadi hami pe hulahulam, ibotom, bapam, na pernah do tu ho ima songon ulos saput. Edu, kau di sini, Edu. Jadi sama tu ho ito, sahat hami ulos saput. Asa ampe tua, asa ampe tua tu angka pomparanmu. Situ, situ. Tua ampe sangap tu angka pomparanmu saluhutna. Di Tuhanta mardenggan basa i, siala asi dohot holong ni rohana do, tong mangiring-iring tondi dohot pamatangta. Boi marhahipason hita sahat tu sadari on, marpungu hita ima di parsaurmatuaon ni lae nami. Di hamuna hasuhuton marga Panjaitan. Hami na mardongan sahuta tangkas do hupaihut-ihut hami. Jala tangkas do huboto hami lae nami on tingki di parngoluanna. Molo lae nami on na burju do. Alai adong gayana saotik songon gaya preman. Gaya. Molo di ate-atena, na burju. Pardongan. Nah, sopan do mangkatai angka tu donganna. Jadi, songon i do di hamuna sudena angka pinomparna. Toho do taboto nunga saur matua. Alai godang dope, godang dope poda na laho sijaloonta hian sian on. Jala tangkas do huboto hami, laenami on do tulang punggung di sudena angka keluarga. Adong sada filsafat saotik hupasahat tu hamuna pinompar ni laenami on. Nyata do on. 10 gellengna boi do diparmudu-mudu sada natua-tua. Alai sada natua-tua belum tentu boi na 10 on mamparmudu-mudu natua-tuana. Tangkas taboto da, filsafat. Jala godang do na kenyataan. Jadi pos do rohanami di hamuna pomparan ni lae on, nunga sae acara pasahathon saput. Anggiat ma tutu manaputi na uli, manaputi na denggan. Songon i do ulos petua. Ampe ma tu hamuna pasu-pasu ni Tuhanta. Dapot na niluluanmuna, jumpang na nijalahanmuna. Jadi, songon i do di hamuna angka na mardongan tubu, na marhahamaranggi. Tangkas do huboto hami, mulai sian na dialap Tuhanta laenami on, nga tung do di hamuna patureturehon. Jala dihasabarhon hamu dope ama, aso denggan ulaonta di tingki on di parsaurmatuaon ni laenami on. Jadi siala ni i, di hamuna angka na mardongan tubu, na marhahamaranggi, asa balintang ma pagabe tumandangkon sitadoan, arimu ma antong gabe, ala tangkas do hamuna marsiolooloan. Lampak ni gaol, marsitungkol-tungkolan songon suhat di rorian. Bege hamu jo. Mauliate ma jolo di Tuhanta, mauliate ma nang di basa ni Tuhanta. Tongtong, asi ni roha ni Tuhanta na mangalean di hita. Hami do holong dohot las ni roha. Dipasangkot di mata ni ari on, nunga be sahat ma panggabean nami on tu ruma-ruma na so pinungka ni ari. Sian na pamungka ulaonta di pamungka na pada di pamungka ni ari on. Sian hami tulangmuna marga Lumban Tobing, muda-muda marga Siahaan, songon i nang raja ni dongan sahuta. Pamalian-lian hata na uli hata na denggan dipasahat sian hami tu hamu keluarga besar marga Lumban Tobing. Asa anggiat ma antong. Hape ma i jabaranmu tu, ma i isi ma tu. Songon hata ni na pajual dohonon nami. Asa bintang ma pagabe na jabotaboan. Arimu ma keluarga besar marga Panjaitan gabe, digabe hami hamu marsipaolo. Asa bagabe ruma, bagabe hamu sobo. Nunga gabe bere hami on saur matua. Sai tu gabe ma hamu sana hamu pos. Solu jolo tu hutian Tigaras, toho di rongkap di bulan. Nunga sahat be panggabean nami on tu ruma-ruma na so pinungka ni tangan nai. Ia sahat ma hamu tu panggabean tu parhorasan, tongtong ma dipasu-pasu Tuhan. Oke, nang 17 juma di 18. Hape hamu ma na uli hamu mamalingkan tu hamu ma i mas tu panitia. Mauliate ma, adong tu mata pardenggan basa i. Denggan-denggan, denggan kai pas hita sahat sadari on. Songon i ma di hamuna, di hamu na marsangapi hami. Hulahula nami Raja Sinaga, tulang nami Raja Lumban Tobing. Mauliate, mauliate, ala mungkusu dipasahat roha nami tu hamu na marsangapi hami, horong ni hulahula nami, tulang nami, nunga dipasahat hamu tu hami di angka hata na uli, hata na denggan, pasu gabe horas, mardongan tangiang. Mauliate, mauliate godang ma dipasahat roha nami, ala nunga dipasahat hamu ulos saput ni amang na paholongi on, ulos saput dua inang na paholongi on. Tuhanta ma tongtong. Hamuna tulang nami, hulahula nami, suang songon i nang raja ni dongan sahuta, parhalado ni huria nami, mauliate godang dipasahat roha nami tu hamuna saluhutna, siala haradion ni rohamu, di haroromuna tutu, i ma di acara parmompoon ni natuatua nami on. Sudena i raja nami ndang tarbalos hami. Asi ma antong roha ni Tuhanta, sai dibalashon ma i marlipat ganda tu hamu, sai dilehon ma di hamu hahipason, ganjang ni umur, tarlumobi ma angka pansamotan. Ba songon hata ni natuatua ma dohonon nami, asa pinauli ma inna sagusagu di atas ni pinggan pasu, pinauli ni lagu dohot burjumu, sai Tuhanta Debata ma na mamasumasu. Parbangan inna dalan tu huta, dalan tu jabu, angka hata na uli hata pasu na pinasahatmu tu hami, tarlumobi ma tu pomparan ni amanami on, ampuon nami ma i martonga ni jabu. Turtu, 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 tio, tio, inna lote. Angka hata na uli, hata na denggan na pinasahatmuna i, sai unang ma muba, sai unang ma mose. Sahat solu tinogu tu bontean, tu bontean ni Tigaras, nunga simpul tapatupa acara parmompoon ni natuatua nami on, sai sahat ma hita tu panggabean jala horas-horas. Songon i ma songon hata pangampuon sian hami, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna, botima. Di saluhutna amangboru nami, bere ibebere nami. Asa angkat hamu, asa. I ma parmusik nami. Ala ni gunung nami ma maralaman natuatua nami on. Baen ma gobang na hot luar tusi. Dison nunga jongjong hami bona ni hasuhuton, rap dohot hami na marhahamaranggi na mardongan tubu, pomparan ni Tuan di Bangarna, boru, bere dohot ibebere, dohot dongan sabadan nami Sinambela Manullang Panjaitan. Manullang Sibuea. Na naeng ma tua ni gondang nami. Di sian i amang parnabalao. Asa alualuhon damang ma jolo tu Amanta na martua Debata. Mauliate ma amang. Nunga dialuhon damang tu Amanta na martua Debata. Asa anggiat dipangkorasi angka natuatua ni huta nang angka amanta raja, alualuhon damang ma tu amanta raja nang inanta soripada. Mauliate ma amang. Ala marmula do na uli, marmula do na denggan, Sianjur Mulamula, Sianjur Mula Tompa, sinur ma pinahan gabe taniula. Baen damang ma gondang mulamula. Mauliate manortor, huhut marsomba. Las ma rohamuna, raja nami. Mauliate ma. Panompa hami angka hulahulamuna. Partingkian on pe ro ma hami hulahulamuna di na laho manabenabe hamu. Nang parmusik nami. Ala borhat ma hami manabenabe boru, bere dohot ibebere nami. Baen hamu ma musikna. Laho partusi. Asa baen damang ma jo gondang musim-musim i. Baen damang ma gondang sitio tu las paluma tu hasahatan. Horas. Nami na margoar Jahya Panjaitan manang Ompung Paul, na mangalap boru ni raja i, boru Siahaan dohot Sitanggang. I ma na gabe marbona ni ari hami tu raja i marga Siahaan dohot Sitanggang. Marpinompar do ompung i lima anak. Ia anak parjolo i ma Ompung Haposan, mangalap boru ni raja i, boru Rajagukguk. Anak si nomor dua, Ompung Teres, mangalap boru ni raja i, boru Hutabarat. Anak si nomor tolu, Ompung Oloan, mangalap boru ni raja i, Hutabarat. Anak nomor opat, Ompung Delfi, mangalap boru ni raja i, boru Hutagaol. Anak si nomor lima, Ompung Master, mangalap boru ni raja i, boru Manurung. Ia ompung nami, Ompung Haposan, mangalap boru ni raja i, boru Rajagukguk. I do na gabe marbona tulang hami raja nami, tu hamu hulahula nami raja i marga Rajagukguk. Marpinompar do ompung i dua anak. Anak si parjolo na margoar Paul Horas, na mangalap boru ni raja i, Tobing sian Tarutung. Anak si pedua na margoar si Biliher. Ia amanami Paul Horas mangalap boru ni raja i, boru Lumban Tobing. I do na gabe martulang hami tu raja i marga Tobing. Marpinompar do amanami i lima anak dua boru. Ia anak si parjolo na margoar Ompung Kristina, mangalap boru ni raja i, boru Siregar sian Sipirok. I do raja nami na gabe marhulahula na marhahamaranggi hami tu hamu, hulahula nami raja i Siregar. Anak si pedua na margoar Togar, mangalap boru ni raja i, boru Manurung. I do na tongtong gabe marhulahula na marhahamaranggi hami tu hamu, boru hulahulanami raja i Manurung. Anak sipatolu na margoar Ompung Sintia mangalap boru ni raja i boru Sinaga na sian Tano Jawa. I ma amana tapadopadop di tingki on. Anak si nomor opat na margoar Ompung ni si Mikael mangalap boru ni raja i Lumban Tobing. Anak si nomor lima na margoar Pendi Esi Edison mangalap boru ni raja i Rajagukguk. Ia ibotonami siparjolo, hupahuta hami ma tu anak ni amangborunami marga Purba na sian Haranggaol. Ia ibotonami si nomor dua, hupahuta hami ma tu anak ni amangborunami marga Sinaga. Ia amana tapadopadop di tingki on, i ma Ompung Sintia na mangalap boru ni raja i boru Sinaga na sian Tano Jawa, i do na gabe marhulahula hami tu raja i marga Sinaga. Marpinompar do damang on sada anak opat boru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Ia anak na margoar Ama Sintia mangalap boru ni raja i boru Sianturi na sian Nagakisar. I do rajanami na gabe marhulahula naposo hami tu hamu hulahulanami marga Sianturi. Ia boru siangkangan, hupahuta hami ma tu anak ni amangborunami marga Hutagaol na sian Porsea. Ia boru sipaidua, hupahuta hami ma tu anak ni amangborunami marga Marpaung na sian Porsea. Ia boru si nomor tolu, hupahuta hami ma tu anak ni amangborunami marga Napitupulu. Ia boru si nomor opat, hupahuta hami ma tu anak ni amangborunami marga Nainggolan na sian Samosir. Ia amang na tapadopadop di tingki on, tubu ma 25 September 1952. Marhasohotan di taon 1976. Marujung ma ngolu ni damang on di ari Jumat tanggal 10 Juni 2022, gonang ma umur ni damang on 70 taon. Marpinompar ma damang on sada anak, sada parumaen, opat boru, opat hela, dua pahompu sian anak, 10 pahompu sian boru, pungu ma sude pinompar ni damang on 22 halak. Songon i ma amang rajanami, songon jujur ngolu ni damang na tapadopadop di tingki on, i ma Ompung Sintia Doli Panjaitan. Mauliate ma di hita saluhutna, mauliate ma nang di Tuhanta.